Pakaitampukan, kadagiti agduduma, apasama. Ay, dibiya. Manda dry aw, kan liwliwa. Kada kayo, pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho. Ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak na ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Awan ka di ti aramidom inton bigat, Mari Imelda. Awan, Mariweng. Apay ko nga. Agsyat ta, Maray. Ije balay humare? Ije balay ulatan, Maray. Ang mga makaungat nila kay ko, no, ije balay. Iso na lang ang taawan ti kwartak, Mare. Tsak pa lang, ti gumatang iti arak, Maray. Sikan tulatan inton sumarunaw. Pulutan ngay, Mare. Awan ka di ti uray, anya di ta, mabalin nga iluto, Maray. Awan, Mare. Nating laang mo tiyagda. Sige, siya kung ti makaam mo iti arak kan pulutan. Ngam inton sumarunaw, si kamot ti mangilibre kanyak, Maray. Adakon, weng bakit? Awan diweng dito'y balay, John, anak ka. Ay nawa. Sa dino tinapananananan? Ay, jakam mo. Saan mo't anak pakada? Anya? Amangan ko no nakikaaruba manan. Sa pa'y rumabiin? Day tangarood, anak ka. Delikado di tadalan. Sa pulag pa'y ngarot asawak na nang. Wan, mapan ka iti ayan dagiti gagayam na. Amangan no iso tinagturungan na. Nabartag kayon, Imelda, anak ka. San pa yan na ibus ni arak ngayon inuman mekin ni Mariweng tatang? Kaya to sa unday ta. San kami pa yan nabantik? Ang mga nusap-sapulan damutan ni Kumarin. Orin na bartag ni Mariweng. Amuna ti pagawidan na tatang. Si kakit di mat expert ti kumarig no may papani ti kakastabanag. Orayawan ti silaw na tatang. Nagalas ti kastanak ka. Babae ang mamartag. Anya kumangay ti nagala si Jay tatang. Ninapatag kat san anagapoy ti utang din inuman mi ti kumarig. Nagalas akit kitaan ti babae ang mamartag ko na malang. Asting tupay, tatang. Ay nawaw, jak mo kada kayong agkumari. Wala aramidan nyo no di uminom iti arak. Malipatan nyo pa yan nagitirumbang aramidan nyo. Umay ka naman bakat. Dito yan lang gayam ni Mari Imelda tinagturunga. Sino nga minti ng ibagang may naksukunan? John lakay. Kontrolin niyo kumamot, ati pa naginom yung bakat. Nagalas, babae kayo. Ngambote mo ti arak ti sangsangon niyo. Saan lang nga lalaki ti kabalan na ti agbartag lakay? Ay nawa. No kayat mo, agwan on one tayo dyan balay, no makaawit ta. Tap no makita, no asino tinapig sa lakay. Ay, tumakder ka dyan dito. Tagawid ang bakal. Diyak magustuhan ti kas tangang aramida ba? Mariweng! Mare! Na, sa dinatayan mo, Mare. Tagawid din ni Kumarim Aweng Imelda anak ko. Nagawin. Gano'n kasangsangok lang dito itay tatang. Ay, ulaw mo na itan anak. Hintarayan nagsamatan. Naglibas na nagawin. Nalipatam ka day. Ngayon may sinukon nila kayo na dito'y balay itan. Aya, Ay, nawaw. Ay, ulaw mo na itan Imelda anak ko. Iturog mo ba? naimbag pa ni Marweng.
Ada ti mang suksukon kan kuha na dito'y balay. Siya nga'y, kano mga tatatang? Sano kung mga min ang magkaasawa ka? Kadata maarat isang sangwam, Imelda. Ni John nga'y nanang. Ay, nasa paanapan iti garden niyo. Ay nawaw, saan nga ginana? Di na kaya't dayjay tagtugtugaw laang anak ko. Ay, huwag nagpaiso. Di kaya't nakat aramidan na kanayon. Mangan kamutaan anak ko. Anyat orasan. Madamdaman to nanang. Nasakit pa lang, tibagbagik. Kasano ko maasaan asumakit ti bagbagem. Kat day tamot inom tar aramidan nyo iti kumarim. Imbes at tulungam nila kay mo ijay garden nyo ita. Isumat tiliw-liwami nanang. May mayat kit di ajag bartek kami iti kumarig. Ngam ti pagchismisan mi ti biyag ti kaaruba nanang. No may papan iti panagin inom iti arak. Nalalaing kapayin nga aginom ngam nila kay mo weng anak ko. Baliktad na talaga. No sino ti babae. Isupay kit day ti masuksukon iti inuman. Si kamat ti lumabas iti paraangan me, Mariweng. Makalawas moten asaan ka nga imay dito'y balay, ay. Busy ak ngamin, mare. Anyamot nga iti pakabisbisyam ijay balay yo, Mare. Nagdalusak, mare. Kan tinulungak nila kay ku iti garden di kalman. Tapno di namat ibaga nga inumlaang ti aramidak. Ayun met amare. Sa dino nga rodin ti papanam. Ay, mapanak makitsenda, mare. No kasta nga rod, gumatang kamot laangan iti arak, Mariweng. Kwarta nga, may gatang, mare. Baka pampailaan kumaan, no adda ti kwartam. Na, siyak mata ka na yun ang tiagastos iti pulutan kan arak, mare. Win ata si kamot yadda kwarta na kada taadwa, Mare. Gumatangak iti arak. Ngambayadam to kanyak, ah? Mga lakamot laang iti naimas apulutan ta. Bayadak tukan ka, no adda kwartak, Mare. Ay, nawaw! Gimatang ka manan iti arak si Kaweng. Di mo ibaga nga agbartag kayo manan iti kumarim. Makalawas lang tinapalabas sipod nagbartag kayo. Ita, gimatang ka manan iti arak. Saan mi nga inumanday ta nga arak ita, nanang? Day, anyang ay day to'y nakasupaw. Ay, nawaw. Di mo kutkutsin day ta, nanang. Pulutan nyo siguro manan Di kay ka di madanagan, nanang. Binakapak laang dayta. Bayadan to ni Mari Imelda kanyak, nanang. Nakarkaro ka pa ingam nila kay munuarak ti saritaan. Sayang ti kwarta iti kastang aramidan nyo iti kumaray manakaw. Ay, sana sayang dayta, nanang. Ta inuman mi matamin. Eref ko pa ilang to'y pulutan niya. Di yu kaskasayan. Tapno buo mo ti bayadan ni Mari Imelda kanyak, nanang. Kasayaan mo't nakapalingkikan, Weng. Bakit? Una, tanay. Awanon nagyan ti ref lakay. Anya nga ito yung nakasupot iti nalabaga dito. Ay, di mo kutkut yan day talakay. Anya dito Ay nawa, karne mat. Ay, wala kay. Para kan Mari Imelda dayta. Di mo ibaga ang pulutan nyo manay. Sana bali, tabayadan mo't ni Mari Imelda dayta kanyak lakay. Ay na, di kay maumang agbarbartek mat. Bakit? Ay, kasta talaga lakay. Isumat tiliw-liwami nga kumari. Liw-liw Intom kuhan, mapanggaman ng sukunan ijay, numabartek ka. May mayatan dayta abisyo mi iti kumarik lakay. Imbis ati biyag ti sabali at tao ti bambantayan mi. Agbartag kami laangan. Anya? Nasapa ka maanagawid, Imelda. O naman noon nakipurdiya ka. Nalpasan atatang. Ayun gayam, umay manin ni Mari Imelda dito balay inton madamdama. Nag-text kanyak itay. Anya? Di yun salud-sudun, no anya ti aramidan mi, tatang. Automatic daytan, no umay ni Mari Weng dito'y balay. Ay nawaw,
Mamin ano kayo mga uminom iti makabulan. Di yung aminan bilangan, tatang. Sumakit laang ti ulo yun ukwa. Ay, di ang magustuhan. Di kas aramidin nyo Anyang arod ti kayat yung aramidan mi iti kumare, tatang. Ay. Pagchismisan mi ti biyag ti sabali ata, oh? Oh, agpili kayo. Agbartek kami, wano agmarites kami. Ne. Kasalag piknik kamot iti kasta alangan bakit. Anya nga iti linaon tabag mo. Mapanak iti ayan ni Mari Imelda inton madamdamala kay. Manay, ay nawaw. Adda ka di parikot? Di kay mauma iti arak. Kumapsut kami no saan kam amakaraman iti arak lakay. Kasanon no maadaan ta iti anak bakit. Kastamon. Italaang lakay. Awan pa'y anak ta. Mabalin ko pa'y lang ti aging joy. Nalipata mo ti duma responsibilidad mo. Gapu iti kaiinom mo bakit. Aramidag to, inton makaawid ak lakay. Di ka di madanagan. Ay nawaw. Kundi na kung sukunan takabaulak ti agawid. Nalawag ka de. Ang mga numasapa kan tumanan nga umay mangsukon kanya. Ay na, nagimasan ti pulutan ta, Mariwen. Utang mo kanyak day tama rin Melda. Well, hindi ka kadi madanagan. Bayadak to. Di mo liplipatan amare. Wang ka di, Mari. Danag mo na ya. Alam, rugyan ta nga ro dun ti uminom mare. Ay na, kailiw una yung tibagik ti arak mare. Ay, wow. Aba, kasta di palang kitang kanya ka, Mariwen. Bambantayam sa magtigar ako. Kasanumat nga men, mare. Busang matanti pulutan ta. Manya kumaita, Mariwen. Pinagbalin mo matan nga inapoy ti pulutan ta, mare. Mano ako tsara lang. Tinaraman ak. Manya kumati parikot. Gadbayadak matkan ka, Mare. Kastaro din, mare. No siya ti gumatang. Sanak matakas ta, mare. Na, anya ngay kumati pagsakitan tinakam mo gadbayadak mat. Saur ka mat, no kasta, mare Imelda. Anya ngay kumati sorry, Jay. Ano lang nga, bote ti arak ti ininom ta. Ngam, inibus mo kit din ti pulutan ta. Ay, nawaw. Para pulutan lang, apan. No, kastamat lang, gayam. Di ka lang anong mumay dito balay. Anya, Agawid kan! sakbayag kawidak. It mo pa iti bayad ti utang mo kanyak. Itad mo ti bayad ti pinulutan ta. Sa anak apumanaw dito. Aging ka, di mo itad ti bayad mo kanyak. Dagsinyar ka pa ilang. Kat ininom ta matadwa. Asino timawag na nang? Ni tatamton niyo, John, anak ko. Apay ka no na nang? Ay, so, sagapapa ka no dawing ka ni Melda. Kanya? Mapan ka iti ayan day tamot lang. Tadi na ka no ida ka bailan nga anawa, nanak ko. Ay na, naturag da nga ginom. Ita agap-apad Nya lagi di mo tagitang agkumarin. No, husto tinangag ko. Pulutan kan utang, ti pagapapaan da. Mala na. Mapanak nga rudin iti ayang datataton nyo. Ang mga ano agkinabil kit di kita agkumari. Abing namin na, sir ka, sir, ha? Apay nga may napagbali ng mga inapoy ti pulutan. Saan mo pa yan nabayadan tinagtulagan ta? Kastakan? Di mo naman na bayadak pa'y day taweng. Anya? Ang awit ka gitin. Alam tara ka na bati. Tagsiyat ka may sam. Di ka numamay dito yung balay. Gusto na ta.
di ka lang mabay na tikas na aramidan nyo. Nasa'yo tayo may kapare yun. Iawid mong tasawam. Bayadam ti utang mo kanyak! Singiran ka, singiran! Napay ti kunam! Nusan ko akayat? Awanan ti maramidam. Weng. Agsantin kayo! Nakababay na tikas na aramidan. Inom now, apalitan! May magabigat mo, Weng, bakit? Kastamat kan ka lakay. Agtugaw ka man. Tagsarita taan na lapat. Nung mumay papan iti napasamak idirabe, ununaan kan lakay. Awan basol ko. Anya nga rin ti iso ni Kumaring Imelda, bakit? Imbagak lang mat adi na pagbalinan nga inapoy ti pulutan mi. Ngam, sakitan nakit de. Apay nga minakasta ti magbagam. Tamanubuti laang ti arak ana inumeng. Ngam naibos na mutten ti pulutan. Sana pa'y abinayadan day jay kanyak lakay. Ti saritaan may katbak apak ti arak ken pulutan may. Bayadan nanto kano. Ngam awan mat ka day. Ay na, nagsaritaan nyo kumaana saya at abakit. Amangan nga min no na nga tumot ti boses mo. Iso asaan ka nagkinawatan? Ay nalakay. Uray na kainumak. Amok ti mapaspasamak. Sa anak pa'y anabartag iti day jay nga oras. Nakainumak laeng. Isu lang nga ro, ti kanayon nga ilibre. Isu pa'y ti kasta. Pweh! Ay, di ka nagkalintagan bakit? Dahil nga arak ken pulutan ti puon ti apa yung agkumari. Iso mabaling ka di? Agkontrol kayo adwa. Tapno maaramid yung matlaang dagiti responsibilidad yaw. Naturad kayo nga aginaw ken kumarim aweng dito balay. Hindong kwan agap-apa kayo. Nung sarday nyo kumarita apa naging inom yaw. Di maya kuma. Aging sisingpit lang day tawen nodda kayo tatang. Ay na, nangig ko ti saritaan nyo idirabe eh. Kit nalawag nga damo basol mo anak ko. Napride kayo adwa, iso akasta. Isula ang tinapray tatang. Huwag gayam. Nangig ko nga adda ti bayadam keng kuana. Anya day jay. Ti arak ken pulutan mi idi kalman tatang. Ngam saan ko nabayadan? Ay nawaw. Apay kumaasaan. Di bali tanaki-inom matlaang day taweng. Naramanan na pa iti pulutan. Ay na anak ko, no anya nga min tinagtulagan nyo iti kumarem. Agtungpal ka Ay natatang uray anya pa iti pagbagam dita. Saanin nga agbaliw ti kapanunuta. Ay, pangaasim Imelda. Agpakumbaba ka mat, agpada kayo nga adda tinagkurangan na. Di kay agpinatangkag. Nakababain no ta kayo ti pagtistismisan dagiti marites ti lugar tayo. Maumuay nga anak ko. Simple lang ang tinagapaan nyo iti kumaray. Saan simple day jay nanang? Di nakit di amo ti makurektar. Ay nawaw, uray si kamot anak ko. No adda ti bagak, saan kamot adumdumag? Nga mas grabe pa day jay nga Imelda nanang. Isu akanayon ti ilibrek. Idi laeng mat may saal daw nga isu ti naggastos iti arak ken pulutan may. Kas jay pa iti aramiden na. No kastamot lang. Isardang yaw, di pa naging inom yaw. Ay talaga saan na nanang? Tadjakon kayat ti makiinom ken kuana. Period. Naya po aya, nagsimplian abanag. Di nanto pa'y amo ti agbayad iti utang na. Naglaeng agpabak-up kanyak. Ngam di na magayam kabailan abayadan. Nasaysaya at lata no pagsarita ay no analapat anak ko. Urnusin niyo no anyaman ti parikot iti nagbaitan niyo. Tapno ti simple a parikot, katsanan adumakkel pa'y. Naimbaga bigat mo, Mariweng. Kastamat ken ka, Mari Imelda. Imaya, tabayadak ti utang ko ken ka, Mari. So katak ti imbayad mo iti arak ken pulutan ang nagsaritaan ta. Ay nawa. Agaman aklaunay, Mari Imelda. Pasensya kan, Amare. Bidot ko day jay. Naimas to mga minti pulutan ta nga inlutom. Ay, okay lang, Mare. Uray tsak mat pakawanan nakmat. Amo kadakas ti panagsasaoken ka iti day jarabi eh. Naglalaok nga epekto ti arak ken na nga to a pride, Mare. Wan nga rod, Mare. Naskan samot kontrolan tan ti panaginom ta.
Kastamot lang tinakuna ni tatang kanyak, mare. No aginom ta, tay sakto lang. Kantay saan aka na yun, mare. Tapno maaramid tamat lang ti responsibilidad ta, mare. Aywan, pudno launay day ta, mare. Ala, agpakada ak nga rudan, tamakipurdiya ak pay ita. Agananad ka, mare. Uray syakmat. Tulungak mat nila kay Kuya Garden. Husto nga minan ti arak. Dadaulan na lang ti salunat. Husto ka, mare. Awan na saya at ngayt din ti arak. Malaksid adadaulan na ti salunat. Maagdaan tayo pa'y iti saan a pagkikinawatan. Ken, maliwayan pa iti responsibilidad. Ay, wow! Idyan ti arak, tapno maliklikan ti saan a pakikinaawatan. Kan tapno saan a maliwayan, ti responsibilidad iti pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak na ingkay panagdangdangag. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Ay, pauna yung di kasta Edgar. Yes, bigbigat ang nagpurti ulo ngayon sa nga. Ape Awan lat aramidan no di ag sigarilyo. isong alod mitiliwliak. Ay, sapain mo kat mo day tatawa ti Seled. Kat manula ang ametro, tinagbaotan tayo kadamari, Janet. Anya kumangay. Ay, nawaw. Yes. Di ka mabain ka nakwada. Maki ang angot da iti sigarilyom. Saan to may ag sigarilyo nila kay na? Kay di na pa agyaman tama kayang angot dahil dilibre. Ay, awan mon Edgar. Pakaalaan iti sakit ti kasta nga aramidam. At sino nga tinangay baka nga agipatakdil da iti balay da iti asidak tayo. Basol damit layang Kan mabalin ba't nga irekib na tatawa da? Kaya't mo asawan? Kaaro ba ti agad just para kan ka? Ay, unayan day ta karuba. Uray la inal daw ang makiangot tayo iti sigarilyo da. Ay, wan nga rod nanang. Nasakit matan ti agong ko. Naimbag kumamot no di da ilukat ti tawa da. Tapno saan nga isulaan ti maangangot. Saan mat nga rod nanang? Takas la saan mat ang makarik na. Kasaritam tuman din siyang numara na amanak ko. Nabayagan nga agan anos tayo iti kastoy. Wan nanang, talaga akasta ti aramidag. Tauray siyak, madanagan akmatan iti salon at tayo. Narigat ti madaan iti kaaruba nga awan ti respeto na iti padada a tao. Saan nga agsigsigarilyo nila kay mo? Ngam inaldaw mo't amaki ang angot tayo iti sigarilyo ti kaaruba. Ay nawaw, apay anak karikap ti tawa kat aldawan Janet bakit? Wan tamaangot man ti sigarilyo ni Edgar Bertolakay. Anya, Narigat, ang mga no iso ti pakaalaan tayo iti sakit. anya mo day tanga tao. Talaga at di mo't makarik na. Ne, sa dino nga iti papanamlakay? Kasaritam ni Edgar. Ay, mabit lang nga lakay. Saan ang mabaling nga uli magtilata? Ang mga no panunutin na nga okilaan ka tayo ti kastang aramidan na. Ipakaawat mo nga rod na sayat kan kwa na lakay. Wan bakit? Di ka mananagan, ta sa anak mo na makiapa. Ipakamuklaan kin kuha na ti ipikto ti panagsigarilyo na kada tayo akaro pa na. Nasayat mat no kasta lakay. Ne, si Kame dahil belto. Anya ti masapol mo eh. Parts, lumabalin ka ti di umat kumalukatan lagi ti tawa yun no kastang agsigarilyo kayo. Ay nawaw, apay akasta ti palaksasa umay kay balay mimit.
Ape, sa katag desisyon. No ilakip mi, wano saan na kititawa mi, Parts, manulaang amit tro tinagbagat ang tibalay tayo. Dumanon ti angot ti sigarilyo, iti balay mi. Tiyak kayat yung asawin, siya ti agad jas pala kada kayo. Kasi nagiti ubing ang makang angot, Parts. Amang ano isupay ti pakalaan day ti sakit. No di yung kayat ti makiangot, saan ko napalikot day ta? Ay nawa. No awanin ti baga, Parts, mabalin mo ti pumano niya. Parts, magisarsarita ka na sayaat. Kas na ko nakitayin, da kayo ti agad jas, saan asyak ti umayo gulgulwen? Kinasari tayo kaday, ti karo ba tayo, Janet anak ko? Kinasarita ni Berto itay. Ngam isu ano tinatangsit nanang. Ay nawaw. Anya ti kunana aya. Datayo kano ti agad jas nanang. Aniya? Kasaritak tumanan ni Mariin siyang numaranak nanang. Nakipurdiya samot manan dayjay. Awan mo't amakitak iti paraangan da. Ay won, nakita ka nagkuyog na kinisi silitay bigat. Nabanda siguro nakipurdiya anak ko. Ay, nagrigat ti kastoy nanang. Naibagampay anak ko. Pagrugyan ti sana pagkikinaawatan ti kastangar aramidan day tanga Edgar. Anya ti ibagang mari? Ay, kastoy nga min mariin siyang. Nabayagan aparikot mi ti angot ti sigarilyo nila kay mo mare. Ay ala, pasensya kayo na mare. Kinasarita nila kay ko idi awan ka. Ngam nakaungat mare. Kanayon kumutla nga pagpagaan mare. Iso pa hindi pagapaan minulad duma. Ngam nagtangkan at talaga ti ulo na. Ang bay amare. Kasaritak tumanin ti asawa. Agyaman naklaunay amariin siyang. Awan anyaman na mare Janet. Maawatan kayo mo't tauray siyak. Jak mo't kanunungan ti besyo ti asawa. Kaasi tayo nga awan ti besyo na. Kan maki ang angot iti sigarilyo na. No kayat na ti ag sigarilyo mare. Iti lugar ko ma nga awan mapirwisyo na a tao. Awan mo ti ko lang mairikap mo ti tawa Edgar. Inuray mo pa'y asyak ti mangirikap. Ay nawaw, asino nga mitin lang ibaga nga inlakip mo ti tawa insiyang bakit? Isungalo nga inlukat ko ta ag sigarilyo akya. No agsigarilyo ka, irikap mo kumamot tiri daw kang tawa dito'y silid. Tapno si kalaang ti makaangot. Di ka mangiramraman. Ay nawaw manen. Pangaasim di mo luklukat ang tatawa ko nak. Saan asyak ti pagpungtutom si ka Edgar? Kasano nga rin asumblak ti angin? No ilakip mo ti lidaw kang tawa alaman? Apay asyak ti saludsudam Choice mo ti agsigarilyo. Isu nga ala aguma ka iti angot na. Para makita man no saan aday tati pakaalaam iti sakit mo. Umay ka man pa, Janet anak ko. Apay ka din nanang. Adalaang ti ipakitakan ka. Anya day ta nanang. Kita man, naurnong tirungrong ti sigarilyo. Ay nawaw, apay na adda ti kasta dita. Kat saan mo't ngagsigsigarilyo nila kay ko? Asino pa'y kumati daddo mga agsigsigarilyo ditoy? Ay na, talaga aday ta ka aruba. Pinagbalin na mo't na basuran ti arubayan tayo. Kat, basta intinag na mo't lata Mabiit lang nanang, tamangalak iti supot. Urnungan tayo, ta isubli tayo iti ayanda. Marwam day ta nga Edgar. Asino ti banbanugan day ta nga tao nga agdalos kada kita. Naglaing nga agsigarilyo ngam di na ammo ti mangi basura. Ne, ang damot tirong-rong ti sigarilyo dito'y sala. Bakit? Bayam day ta, Bertolakay. Ay nawa. An-anwam da gito'y aya. Isublik ka damariin siyang inton madamdama. Anya. Nakita ni nanang itay nagdalos lakay. Jak ba't impagarop a pinagbalin na abasuraan ti arubayan tayo. Naglulokon day tang Edgar. Ay talaga lakay. Saan mat nga rod a makasarita na saya at tabaribar dagiti sungbat na. Kaya't na siguro ti may pabarangay. Saan ang agsigsigarilyo? Ngam pagdalusan da kayo, kit di tirong-rong da kita tattao. Ninanang
Isupi man ti kaasi ang nagsagsagad itay. Ada ka din nila kay mo, Mari Insyang. At dati na panan na, Mare. Isumat lagay ang mga awan maangot mi as sigarilyo ijabalay, Mare. Ay, ustumot, Mare. Tapno makaangas tayo mo. Ayun gayang, Mare. Umay ko isubli da itoy. Ha? Anya rin nakasupot, Mare. Itad mo kanila kay mo. Mare, rung-rung ti sigarilyo na. What? Saan kami lang amaki ang angot iti sigarilyo na, Mare? Da kami pa yun ti agdalos iti intinag na arungrung iti arubayan, May. Ay, talagang awan manaknakam day dya a tao. No sumarunong adda man ng tirongrong, ibagam kanyak, Mare. Tanila kay ko mismo ti pagtalosak. Ay, un, Mare. Makauma matan. Kasla kaya't may ngarudan nga ipabarangay. No siya lang ti saludsudang, Mare. Ipabarangay mo nila kay ko. Isumat lang nga awan ti denggan na asao. Baribar pa iti panagsungsungbat na. Sige, Mare. Kasaritam pa'y nila kay mo. Last chance, Mare. No saan pa'y ngagbaliw, da kamin ti mangipabarangay kenkwana. Ne, apa nga ada tilong-long ti sigarilyo iti silit ko insang? Insubli ti karuba ta. Inbalang mo iti arubayan da. Ay nawaw, anwag na kitoy. No di mo amo ti pagbasuraam, til mo namlatan. Ay sos, no apay pala nga insublim ti silit ko Anya nga ron ti kayat mo? Da kami ti agdalos iti rugit mo, ha? Ay sis, Naimbag kumamat no nairanod kami iti day ta abisyom ngam saan mat. apay ayang nga iso ka na ka ti paragsigsigarilyo. Wan ata mairamraman kami iti day ta abisyom. Sa maysa, no ibasuram kumamot iti nasaya at day tarugit mo, saan aday ta itinag mulatan di tatawa? Apay, di ka mabain asabali at tao ti agdalos? Asino nga mi tinangay baga adalusan da, di da baybay arkit di. Ay na, maminsan pa Edgar. At dalhaang ti agreklamo ak aruba talaga ang makaraman ka kanyak punakmanan. Oho, day talaing gayam, besek. Talaga sumakit ti ulok iti kasta pa nagsungsungbat mo, Edgar. Ay di mo urayan asyak ti mangipabarangay kan ka. No adda maurnong arungrong ti sigarilyo iti arubayan tayo, saan yung adaldalusan, nanang? Ay nawaw. No saan ko adalusan, dinagrugit ti arubayan tayo, anak ko. Ibaon to ni Mari Insyang nilakay na nga agdalos, nanang. Kasta ti kunana? Wen, nanang. Tauray ni Mari Insyang, makaunget-metten kanila kay na. Dinamat ngamin amaw nga ilugar ti bisyo na. Gusto tan ako nam, nanang. Saan ba't aparikot no kayat na ti agsigarilyo? Awan ti bibiyang tayo, tabakrang namat. Ngam, irresponsableng tumat. Nagrigat pa'y akasarsarita. Maminsan pa'y kunak nga rod, nanang. Agpabarangay tayo na talaga. Anya man ang nagtainyawid mo bulong si ka Edgar? Gawid da ito eh. Ay nawaw. Di mo ibaga nga agmamakamat. Yan tangay diyo kayat kagsigarilyo, akta ko na yung anaangot. Agmumakalatan No kasta? Saan ka nga agsigarilyo? Saanin? Padasak mamit sa bali abisyo. Naimbagti mo awan ti maangot. Kita am lang ha. Amangan mo addaman ng ti agreklamo. San ka nga ludin nga agsigarilyo, agreklamo da pailayang, ay nawaw miteg. Narigat mo't ano mairamraman dagiti inosente aka aruba kadagiti bisyom. Ay nawaw, saan kumit idang anwen Ay, siyak tupay nga asawa umakon. Dagitin tupay laki di sa bali a tao. Diyo iba ka nga aglaman pa nagmumakit isyo manin. Nagbisyo, amon dagiti responsibilidad. Ay, asis- Makarik na kamot Nakababain ti kasta makaperwisyo ka iti padam a tao. Awanan ti mahangot ko sigarilyo dyan bakit? Uray siyak nga rod, Berto Lakay. Itaman ba Kaya nakita ka nga ni Edgar kita balay da. Nakaamiris siguro maten no binagbagaan ni Mari Insyang. Ay na, sapay la ko nga bakit. Tapno saan tayo agparikot? Wan nga rod Lakay. Mabalin matlangan amaluktan ti tawa tapno makastrik mati presko nga angin.
Pudno launay bagay. Narigat nga ta, nung nakarikap ka na ayon titawa. Nakapudpudot launay. Agyaman kami launay amariin siyang. Awan matan ti maangot mi a sigarilyo. Wan tasaan nga agsigsigarilyo nila kay kumare. Ay nawaw. Di mayat mare. Awanan ti pagparikutan tayo. Wan ngam sa bali manan, ti pagparparikutak. Ha? Anya ko ma. Katawan matan ti bisyo nila kay mo. Insardeng na nga agpaiso ti panagsigarilyo na, mare. Kamain sukat na matmanan ti panagmumana. Anya? Kita kat nangyawid pa iti bulong, mare. Nagmula iti gawad, di taparaangan mi. Ay, una yan nila kay mo, mare. Bisyo nan samat amin na naklasin ti bisyo. Ay, di man karon maumuma, mare. Isuasaan kami nga agkakaida, tadyak maanusan, mare. Ay, matayak lakit di adagos no kastoy laang. Puuna yan tamatay, mare insya. Mangitulod ka man iti danom dita, Janet anak ko. Anom ti danong ayananang. Pagtalos ko iti mumaga into Prada iti arubayan tayo. Anya ti kunang nana? Di mo ka di makita day mumaga into Prada iti arubayan. Ay nawaw. Sigurado ani pare Edgar dayta. Nadakamat kanyak ni Mari Ensyang amuma ti bisyo na itan. Hay, makauman! Mabiit lang nanang. Takasaritak ni Mari Ensyang. Di mong dalusan dayta. Tani pare Edgar ti umay agdalos. Isu ti banugan tayo nga agdalos iti tuprana. Idi, angot ken rongrong ti sigarilyo ti parikot tayo. Ita, mumamatan. Ay, dawaw! Apa ka isang pakit? Kalahat mo ka, kabil ka nga! Agring ka man, di ka? Kita mo nag-imas ni tulog ko! Agring ka, tamapan mo dalusan di into pram amuma iti arubayan ti karuba. Ay, dawaw! Maugasan to ka din, agtudo bakit? Ay no, siya kung ti mababain iti kastangar aramidam ha. Ayo, sensitibo kay launay, met. Awanan ti ado asao, tumakdar ka rita, tadalusam itamot lang. Di ka mabain? Di ka mabain sa bali at tao ti agdaldalos iti rugit mo? Nagado a plastik dita. No di mo amo ti pangibasura ang tilmo ng latan. Mabilayang garod, met, bakit? Kalili ang kupelayang te. Agawaam ko nakle. Wan no? Kaya't mo asyak ti mangiguyod kan kay jayan ta kumare. Janet, bakit? Anya dar aramidan ni Edgar itarubahan tayo. Madam ati panagdalos na iti intop-top pra na amo malakay. Anya? Naimpag ko naman, tanakita ni nanang. Apa ya? Agmumumamat ng datang Edgar, bakit? Katuan mat. Ay, nawaw. Bisyo lang sama amin ang klase ti bisyo. Ay, naku nampay lakay. Mapankanto iti barangay hall inton madamdama. I-report mo ka ni Kapitan Tikastoy ang mapaspasamak. Marwam day tatao. Un, bakit? Dumagasa ka di barangay hulinton matandama. Alaan pa ito'y cellphone ko. Ta ipakita mo ka ni Kapitan ti ebidensya tayo. Dinalusam ka di anasaya at tayta mo masika Edgar. Nalpasin! Apay akas ta dito no ti boses mo. Agrek-reklamo ka? Kit no makapabannog met agdalos. Asino nga man tinangibaga basta ito pramlatan iti tawa, ha? Ay no, dinudugyot ti aramid mo. Kit pudno met anagligat agdalos. Ulay la sumbakit ti siyakit ko, nepo. Ay di ure man numatukol day kasikat mo ti kadadalos mo. Tapno agnakam ka? Dalabi sa kamit, bakit? Isungalod ang nagsukatak iti bisyo. Tapno sa anak aselmunan. Ngan sinilmunan naklat tami at gayam. Wan gayam, agsagana ka. Isaganam dagiti badong. Ha? Ay nawaw. Iti anya kumaaga po. Imawag ni Kapitan Itay. At dati nang report kan kay di barangay hall. Alam latan dagiti badom. Tano saan mo mabayaran ti multam, paibalod ka latan. Ay, saan bakit? Jakat ti mabalod. Nangagmumot siguro di imbaga ni Kapitan anya, Edgar. Kastangalo din, bakit? Panawan naklit ti barangay hall?
Ado pa'y tinaskan nga ramidak. Ado ti trabaho nga gururay. Kasala sa anak mit nga asawa, itakas tangal alamidem, ensang bakit? Ay, di ka man nagsawi ti kasta. Kasano? Kasala saan kamit a concern? Tapno ibagak, idi pa'y abalbalakadan ka. Ngam anyat inararamid mo, ah? Ayo. Nabisyo ka, ngam di mo mag-amo ti responsibilidad mo. Makaperwisyo ka pa iti karuba. Anya nga ita, impabarangay da kakat nga rod. Respeto nga min Edgar! Respeto ti kasapulan! Ay, nawaw! Agbalin tayo a responsable tapno saan tayo ang makaperwisyo itipada tayo a tao. Respeto ti kasapulan tapno nasaya at tiintay panagkakadwa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Dito'y balay manan tinagiinuman nyo kadakiti kumparem si ka Joel? Saan paminsa lang? Sonya, bakit si Kakit? Naimbag gumamot, ano nagdalos ka? Nadalos ti balay a pinanawak. Ngam kastoy ti basang putak. Eh, dalos ako to. Bakit? Ayan. Kaano, ah? Hinto lang sa pa. Nakalakit din matlakay. Amom anagapuak iti opisina. Ngam kastoy pa ilang ti madanunak. Siyak pa iti aginaw iti inusaryo ka iti kumparem. Bayam dito, bakit? Sakto ti mga ramit ka kita. Uray mo lang amin ah. Kaano nga rod, ah? Intun sa marunong aldaw? Iso nga aglati nagiti usar dito'y balaykat. Takasta ka. Ay, stress la ka na yun ti ipapaay mo, Joel. Stress. Andaya, matikas dyan. Siyempre, saan mo nga mo? Anya ko mga menti pa ka-stressam kat mayat mo, tibiyag mo. Agtrabaho ka laang, no kaano, akay kayat mo. Agong ungit manan, si baka mo dirabe. Joel, anak ko. Ay, saan mo tatang? Ay, no. Taglibak ka pa lang. Kinmangag dito'y balay. Ay, kwa tatang. Kita mat at tulungam ni bakit mo. No kastang awan ti pakipurdiam. Agdalos ka mo. Aramidam ti maarabi di balayaw. Amumit amang opisina ni baga mo. Amok na tatang. Sana masapor ng ipalagip yun. May palagip ka ah. Takas na maliplipatan mo ti responsibilidad mo anak ko. Ay natatang. Amok ti responsibilidad ko iti pagtangan mi. Sana masapor nga dubli-dubli niyo. Makatitilang. Mari Sonya, agriin kan. Mari, nalpasan ti lunch break tayo, Mari. Nagpartak man, Mari. Ay, kasla na puyatan kamat ngamin, Mari. Uwan ta nagdalusak. Kan naglabak pa'y namin kumari. Kat nilakay mo ngay. Ay, nilakay ko pa ilang ti ko ng Mari. Saan ang mapagtalkan day? Amom ka di. Kalpasan ti trabaho tayo di kalman. Siyak pa'y tinagdalos itinag-iinuman day di balay. Ay, nawaw. Nalabasan ti kasta, Mari. Sika lang arudan ti ang trabaho. Ay talaga, amare. Grabe matanti stress ko iti asawak. No nalaka lang ti agisukat iti asawa. Si kakit di mat, Mari. Maala, tumakdar ka ditan. Mapan kan iti working table mo. Ang mga numakita na kanisar ang nakailad dita sofa. Awan dati ti trabaho mita, Sonya, bakit? Day off ko ita. Apay ka di.
San ka ngagluto iti pamigatan ta? Ay, nawaw. Si kamutan ati agluto, Joel, anya kalakit din aya. Iuray mo mo't aminan kanya. Pag inanaanak mo't Sikat ti babae bakit? si kati awan ti trabaho na. Isu akita ang kumamot ati maaramid diti balay. Puunay mo't tan. Masapol pa ilaang nga ilutuan ka. Wala. Wala. Agluto ako. Bakit? Ayan na nga, itinluto mama si Dalakay. Awanan na. May busan. Ay, nawaw. Nukas ta? Si Damlahang tinlutom? Kaya umutin ba ka mailutuan ka? Saanin ang masapol ang maibagaday takan ka? Common sense mo tan, Intod sumarunong amin baka lawlaw agan. Ay na, Joel, aya. Ada ti hotdog itere. Mangiprito ka lang ta bakal. Ay, hinton madamdama. Siyak manan ti aggunay diti balay. Ay, stress ko launa yan akanayunan. Ay na, apo. Ay nawaw. Abe kasta ti lang ang sikason niya. Apay ka di. Nangisik ti igid lagi ti matang. Matasamag ka pimpinuyat mo ha. Ay, nawaw. Kapinpinuyat adagos lakay. Di la mabalin anabanugak lang. Italaang man ang napasamak ti kasta. Pangasim nabanugak iti trabaho. Di nakpagpanunutan iti dakas. Wala. Tamairama na kasigurado. Kaslan na black iron ka bakit? Gagangay na. Gagangay ti kanayon ang ma-stress kan mabambanog. Agsarbing ka tam no makita. Anyang tulaang ti panunutin lagi ti kalugaran tayo no makita ta ka. Ay, wanag paisuan niya. Stress kon samot tanda ito'y. Oho, stress ma rin ti bagbagam dita. Stress lang, mabalaklayang ka. Aniya, ta saan ka pa'y amamati? Ay nawaw, kung naklakit din no asino ti masalaw ko iti dalan. Si kamat gayam sunya. Da kayo kitimot na napinang. Di na ka di mailasin? Nanano ka sunya? Hapay akas ta tilangam. Daytoy ka di nana? Nangisit ti igid dagiti matam. Kasla na black ayan kamatan. Kinabil na kansama nila kay Mau. Kaslakas dayon, anana. Sapay dua matam. Stress kan banog ko siguro daytoy nana. Sak ngamin ti aggungunay ije balay kalpasan ti trabaho. Awan mo ti maitultulong nila kay ko. Isupay kiti ti may sa apaka is-stress ha. Ay kat agi na naka ngamin, uray sag paminsan laang. Madimot laang no trabaho akanayon ti adda iti panunot mo. Ay nanana, no adak lang ije balay, doble ti stress ko kinilakay ko. May mayat pa no adak langan iti trabaho. Apay Joel. Ay nako, apay mo rin tatang. Apay akas jay tilang adi baka mo. Nasalaw ko di tadalan edi na minsan. Kit nagngisit igid dagiti matana. San ko abasol tatang? San ko akinabil ni bakit ko? San mo din ang ran? Gamdi mo mat-ammo at tulungan anak ko. Nabanlog lang tayo jay iti trabaho tatang. No mo man nabanlog iti trabaho na. Si kamatan ati mga ramid iti trabaho di tabalayo anak ko. Nagagitmot ni bakit ko tatang? Awan na. Aglang agurang ni bakit mo no kasta ka lang. Kasano ngayon lumandan kayo iti anak. Di aglang-langan taon asumbe ni bakit mo. Anya. Una yan ti kasta alangan Marison niya. Anya nga ro ti aramidak mare. Dumagas kan tuman iti balay kalpasan ti trabaho ta. Ikan ka iti agas ti black eye mare. Ay, epekton samot ang ti stress kan banog ko daytoy mare. Ay talaga mare. Talaga nga stress dayta. Stress mo dito'y trabaho plus stress mo iti balayo. Equals black eye nga talaga mare. Ay, kasanumot kamin mare. Doble ti stress ko ije balay. Ibagamot kamin kanila kay mo at tulungan na ka mare. Awan pa'y lang mat ti anak yung kastan ti makpakita na.
Amo kun mare. Di naklataik kan iti agas ti black eye ko. Tamakita no anya ti reaksyon ni Joel no kastoy akanayon ti makitkita na mare. Ay, wanan niya, mare. Mayat. Mayat ta na panunot mo, mare. Barang makarik na nila kay mo. Naalam mare. Makita ano saan ang masikuran. Ay, kaidikam kumaan ni kumarim aso niya iti agas ti black ay nala ni anak kao. Nakitak ang imisit dagiti igid ti mata na. Imbagak, ngam di namat inalang, tada sa bali a plano na nanang. Ay nawaw, kaasimot jay lang nga na anak ko. Anyan tulangan ti panunutan dagiti makakitkita ken kuana. Kas jay nakanupay laang nanang, bareng makarik na nila kay na. May samat nila kay napaka-istresan na nanang. Anya, mayat tigas dyan na panunot ni Marison niya nanang. Sigurado nga agbain ni pare Joel nukwa. Anya, di mo tigas talang. Sonya, bakit? Ay nawaw. Anya ti parikot mo ya Joel. Tablak ay mo ah. Gagangay ti kanayon ang mais-stress kan mabambanog. Siya akong di masiksikuran, tigas talang. An-anuan na kaaya ti black eye ko. Nakababay. Anyan tulangin ti panunutan lagi ti tattao. Nung makita na tigas talang ang bakit. Ang mga no panunutin da, dinanog ka. Uno saan? Ang mga no panunutin da, binaybayan ka. Siya amatin tagparikot, tigas talang ang bakit. Maglisi ka man ki iti dalan ko, tagluto ak iti makan. Ano? Siya akong tagluto bakit. Anya ti masapol mo, Joel, anak ko. Dakkel ti parikot ko, tatang. Ti black eye ka rin bakit mo. Kung tatang, siyak ti masiksikuran amang kitkita. Ang mga nanyapay ti panunutan lagi ti kalugaran tayo. Ay, wala mga minani bakit mo, baro. Ay na. Anya nga tayo ti agas na laysay, tatang. Ina na, anak ko. Anya, nabanog kan stress lang siguro na bakit mo. Iso akas ta. Kasapulan na ti agina na, anak ko. Manungay daw, sakbay nga gimbag, tatang. Tay, saan tayo asigurado, anak ko. Ipadas mo nagsaludso, karagiti kalugaran tayo. Ang mga noad na ti mairekomendada nga agas. Tapno, nabibay, ti panagimbag-limbag mo. Oh, si kamat gayang pare Joel. Mare, at daman ti kahit ko salud-sudan ngayon ka. Ay nawaw. Anya day ta pare. Nakita mo siguro tilangan ni bakit ko, Mare. Ti black ay nakaditi kayat mo asawan pare. Wen, Mare. Apay day jay pare. Mare, amang kitin mo at dati among maagas. Siya ngaminin ti masiksikuran amang kita. Ina nati solusyon na pare Joel. Awanin ti daduma. Ay awanan pare. Kasapulan ni Marison niya ti ina na. Sobra abanog kan stress ti nakaalaan na iti day jay a black ay na pare. Kasano ba yun, dayta? Nakababain ka nagiti ka aruba makikita. Ita, si kabat ng timasikuran, pare. Pag inanaam ngamin ni misis mo, pare. Kano mabalen, di mo nayunan ti stress na. Si kamat lang, ang mga no di mo ton may lasin ni baka mau. Hindi kamlata ko man ni Joel iti aramatem akrim, lani anak kaw. Ay nawaw, saan ang mabalin nanang? Kaasim ni kumarem. Nagsaritaan min ka ni Marison niya ti may papan iti day tabanag nanang. Di na kayat ti agaramat iti anyaman. Tapno mauma kanu nila kay na amang kitkita ken kuana. Anya? Kasla epektim mo't nanang. Kita ket madlaw ang masiksikuran ni Joel. Taim maipay dito'y balay. Saanan ang makaisem. Mabain siguro matlaang nanang.
dati ginatang ko para king kason niya, bakit? Anya dayta? Sunglasses, bakit? Ay nawaw. Sunglasses lakay. Saan a sunglasses? Ah. Si kakit dimot. As long as it sounds, bakit? Anya? An-anwag nga ro dayta? O saram ata mo, saan makita ti black eye mo? Ay, saan ko akasapulan dayta lakay? Pang-asim, bakit? Tapno, adda ti usaram no kastarumar ka. Saanin akasapulan ko nakngarod ne? Panunutin mo't ati baga dagiti tao kanyak lumakita da ka akasta tilangan, bakit? Anyan pagbainam. Kat sikamat lang ti may sa makagapon no apay nga inaldaw ang mais istresak. Saan ka ba mamati iti stress idi bagbagakkan ka ang mais istresak? Iso nga ro daging mata iti sunglasses mo. Isulaan mo ti amok asolusyon, bakit? Inanati ka sa pulak, Joel. Saan a sunglasses? Wen. Amok da ita. Tapno adalaan ti usaram ita, bakit? No agimbag, di mabalinin nga isublim kanyak ti sunglasses. Siya akong tiyag sa lapay, bakit? Anyati ko ng Joel. Siya akong ti mangisal lapay karag iti bado ta, tali na ba mo. Siya mo lang tagsagad kin aglutang, tapno makainan na kamit. Are you sure? Yeah? Kaba alam nga ron nga aramidan amin? Wait. Tapno may katin dito black eye mo, bakit? Sa gamitin ti mabaing, iti kasta alam. Sana bali ang tawang mo ti trabaho kita. Awang pa iti pakipurdiyak. Okay. Sika nga rodan ti aggunay dito yung balay. Tamaturog ak pailan. Ni kumparim samot, di kinasaritam di taruwar lakay. So agpaiso, bakit? Nya nga iti imbagana. Agsat kami ka no dito balay. Nalawa mo ti salas. Sarin. Abay, di mo kailiw, ti raman ti ara. Bakit? Bari po dita. Kontrolak ti bisok. Tapno saan nga isupay apaka-stressa. Amangan mat, no good for 1 week lang, dayta. Saan bakit sa? Naamiros ko husto tinaibaga ni tatang kanyak. Narigat mo agbarina kasakit ti ulo. Agrobwata kun lakay. Mabit lang, bakit? Sigurado ka kadi akabaw lang tagtrabaho. Uray kasta tilangan. Ay, nawaw. Kabaalak ah. Ti sunglasses mo kay. Sunglasses ko nam. Isumot lang. Aramatem ti sunglasses mo. Tapos saan makita ti black eye mo, bakit? Alawunan, ag sunglasses akong lakay. Kasta. Bagay mo ti sunglasses sa ginatang ko para king ka. No kasta? Kayat mo anak ka sunglasses ak akanayon. Bakit mo? Sana kasta? Temporary lang dayta. Luaging bagkal, di saan na masapol nga garamat kay ti sunglasses. Agrobwatak nga rodan. Si kamot ti makamo dito balay. Kitaam dagiti maarami. Bagay mo ta sunglasses mo, Marison niya. Ginatang ni Joel Mare. Usarak ka no, rumwarak. Ikatampay man, Mare. Kitaag man, no, kumustang ti black eye mo. Ikato ko na, aday ta Mare. Ay, wow. Agim-imbag mo ti black eye mo, Marison niya. Wan ta makapag-relaxak mo tan. Tamo mo tan ni Joel ti agtrabaho ija unag ti balay mi. No kasta, tultulungan na kanila kayo mo, Mare. Wan Mare, kalilaat nga ron agin magat. Nadamag ko ngamin akan kantsawan da ijay paranaan, Mare. Apay ka nung ay. Kanayon nakakanon samot apuyatan, isuan na black ayan ka, Mare. Anya? Amo matanda iti kalugaran tayo, Mare. Mahilig da iti kantsaw. Gusto mo't kit di ama aray tap na agbain mo't basit nila kay ko. Awanin ti black eye mo, Sonya, bakit? Hey, saan na masapol nga garamat kay ti sunglasses? Wan ata sa anak mo tan ama is stress kan mabambanog. Yes. Saan da ko nakantsawan ni paradaan, bakit? Among kada iti kantsaw da. Kanayon ka kano apuyatay. So akas tatilangam. Kanayon ko nga stressan ko nam ako ma. Huh?
Saan na maulit? Bakit? Kaya pasensya ka man na. Sapay lang ko nga ta mapakawan na. Katlipatan tan aday jay lakay. Panagkunak at nagbalbaliw ka matan. Siyempre, bakit? Narihigatayin. Ang mga lumaistresan kan mabanog ka man. Di kan tukit di mailasinain. Ay, nawaw! Ayatan kan ipatag tayo dagiti asawa tayo. No kabaalan tayo, tulungan tayo kit di ida ka dagiti trabaho da. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! O, kumusta ngay, Beshi? Ada ka din na playa matrabaho? Nawan pa'y nga Rudmia. Kasanumot nga min, saan naka-qualified ka dagiti nakita ka hiring. Ada nakita ka hiring, Besh. Tilitsunan nga si iti pagtrabtrabahuan. Anya di kasapulan da, Beshi? No sanak ngagkamali, agkasapulan da iti cashier. Ay, ang mga no sa anak manan apasok iti qualifications da. Nasyak ti sika, ipadas ko ti ag-apply. Anya tamom ngay, ang mga no magustuhan da katibos da ijay. Damag ko kat, ti akin kuko mismo ti ag-interview. Ala, kasla narigat, Beshi. Ay nauhaw, isaganam kit diti biodata tag-apply ka. Naimbag nga aldaw yu, ma'am. Ay, sa anak ma'am. Saan asyak ti boss ditoy? Empleyado akmat laang. Ay, ada ka di masapol mo, ading ka, oh. Nadamag ko ngamin nga at dati hiring yu. Agaplayak ko, ma. Ay, agtugaw ka pa, itaurayam ni boss, madam. Ay, sika ka di ti agaplay a cashier? Owen, ma'am. Ina, tinagan ko. Ay, manang kura, kunamlatan kanyak ading ko. Short for corazon. Ma-interview dak nga ti boss yu ita, manang. Uwan, sigurado da ita. Ngamen, nag-resign ti sigud a cashier na. Apay mo ta nag-resign, manang. Saanan ang makaanos ading ko? Anya nga min ang tinagan mo, basang? Siyak ni Ina, madam. Panagkunam ka diket kabailam ti trabaho ditoy. Owen, madam. Ada ka di experience mo? Awan pa'y ma'am ngam willing to learn mo't kit di. Nasayat mo't nga rod no kasta. Okay, mabalin mo ti mangrugi inton bigat. Agyaman ako unay, madam. Alaam to kan ni manang kora ti uniform mo. Mangtidak mo't laang iti booklet ken ka. Naska nabasaam, tapno amom ti aramidam ditoy. Nadya kaya ti trabahadora sa doot. Nawatam. Owen, madam Gigi. Kumusta ti interview, Ina? Nasayat mo't manang kora. Apay nga ron akasla di ka makaisam. Awan mo't manang. Mabalin ka di nga alaag ti uniform ko. Tikunan ni Madam Gigi kat alaag kanuken ka manang. Ay, uwan. Ada iti locker. Susim. Kaano ka amang rugi? Intun bigat manang. Sa palm ti umay tapno saan ama kaungat ni Madam Gigi kan ka. Istrikto nga min ni Madam iti oras. Saan ama balin, amala daw ka.
Nasa pagkalaunay mo at ina anak ko. Anyang oras si trabaho maya. Alas 7, tatang. Ngam naskan ka no masapaak, ta istrikto ka no ti madami. Kasta ya. Uwin tatang, uray makaturturo kay ti trabaho, no kasjay amanggag mo ti boses na, ay kat pakariin ka tatang. Iso siguro mati kinatao na anak ko. Baimbag man, tamayat kag trabaho nga ora istrikto ti bus mo. Uwin tawan mo ti pagpilyak tatang. Ipadas ko lata Kat no saan kami nga agklik, iti day ta abos madam. O di, agresign na to. O sige. Awan tinakis na no, ipadas mo anak ko. Aramidem ti ka ba alam? Tapno maayatan ti bus mo kin ka. Si kagam ti baro ka share. Uwin manong Jaco. May bagay law na kayong katinagan mo nga ina. Ay nawawa. Agsubli ka kit di ti trabaho manong. Amangan no makita na kanibos madam, kat makaunget. Awan ti pagdanagan. Tawan ni Boss Madam Gigi. Agda tinapanan na. Anya? Awan ti stricto bus tayo. Isa mabaling nga aramidan tayo ti kaya tayo. Makuunget na sigurado ni madam Santo ang mapasamak dahi ta. Kung saan na amaamuan. Di ba kali? Tanood daw ni boss. Napartak matigaraw tayo. Itatawan, medyo ginanatay mo't basita. San tayo magpalugyan niya? Among kadiina. Ti anya Jaco? Kanay na pagsasawan ni Madam Tisigot akasiridi. Iso ang nag-resign siya. Lamang rugi ka man na manong Jaco. Kaslapot-put nganak mo Ay nako, saan ka butbut ngayon? Ibagbakak lang tipod no. Di na kami naanusan ti ugali ni Boss Mata. Oras siyak tuba. Tsak maawatan ti ugali dahi tabos tayo. Saan mo't siguro nga agungat no awan ti makagapo manong Jaco. At daman no saan. Agungat lataray ta. Amom ka di. Ano kasta bad trip? Kit dagiti empleyado na ti pangipapasan na. Kunak nga ron. Nung makabiro ka kiti sa bala pagtrabahuak. Talagang agrisay na amat lang dito. Kumusta ti trabaho, ina? Ay nawaw. Da kayo mo't gayam, madam. Kasla nakigtot ka man. Apay ka di. Okay lang, madam. Anyang aminan ti bagayo? Saan ka kadi amarigatan iti trabaho? Saan mo't anarigat ti trabaho, madam Gigi? Sigurado ka Tano di mo kabailan, mabalin mo ti agsapol iti sabali a pagtrabahoam. Sanak mo tamarigatan, madam. Kinapudno na. Ma-enjoy ko unay ti trabaho kita. Nasayaat mo't nga rod no kasta. Tapno maaramid mo nasayaat dagiti rumbang nga aramidom ditoy. Owen, madam. Urnosom talistaan mo. Bilangan mo't lang numano ti collection, taited mo kanyak sakbay nga agalas 5. Sigurado makompleto ti kwarta. Jak kayat akup kupitan na. Owen, madam. Kumusta ba ti trabaho, ina? Tunggal agsao ni boss, madam. Madandanagan Mia. Oh, apay madanagan ka. Ungungtan na ka kadi? Saan mat? Ngamno kasta nga agsasao. Madlaw nga stricto, beshi. Saan pa nga umisam? Agbutang ka talaga no manggag mo ti boses na. Ano sampay, beshi? Mayroam kanto ka di. Amom ka di itay, beshi. Inungtan naman ng timay sa katrabawak. No pampanunutek. Kasdapod no ti ibagbaga ti daduma katrabawak. Nga uray awan ti makagapu kat agong ungat latan. E di anya ka no ang makagapu nga inungtan na ti katrabahuan, beshi. Day tati ka mo. Taadayuak, idi madama nga agong ungat ni madam. Isu atsak na awatan timbagana. Oh, madlagayang, beshi. Sigurado nga da makagapu. Awan mat siguro ti tao nga agunget, no awan mat ti makagapu. Oh, apay anala daw kasi ka, Jaco. Natrapi ka kami, anang kora.
Sapay na sapa asimmangpad ni boss madam. Ay nawaw, no kasta. Ada kaya mo ni Madam GJ ito opisina na. Wen, itaypay. Asos. Kasano pa yan dayta? Ay kat isaganam tilapayag mo ah. Maapay nga min anala daw ka ah. Traffic nga road. Agpalawag kanto ka ni Madam JJ. Sigurado amakangag kamanan kan kwa na. Isungado tag resign. Ta stricto la unay dayta Madam GJ. Sa nga pulo lang ang minuto manadaw ka. Agungitin. Oray 1 minute laang dayta. Big deal ka ni boss Madam Jaco. Sigakit di mat. Manon abulan mo dito yung kasta kalata. Apay anala daw ka madan sika, Jaco. Traffic namin, Madam. Basol nga rod ti traffic, Saan ba, Madam? No amo ma-traffic, agreeing ka na sapsapa. Jak kaya ti kasta pa nagrasrason mo, ha? Traffic pa ilaang magtipabasulam, iti kina-irresponsablem. Pasensya kayo, Madam. Saan na maulit? Kasta ka na yun, ti ibagbagam. Sana na maulit. Ngam! Kalpasan ti manunga aldaw, maulit tumanan. Madam. Last warning mo da ito yan. Ah, Agsubli ka ni ti trabaho, taado ti orders ita. Jak kayat nga cellphone ka, kabayatan ti panagtrabaho. Narladaw ka lang nga ruden? Wala. No oras ti trabaho, agtrabaho kayo. Nalawag! Makapadanag man ang kora. Ay nawaw. Awat di rumba nga pagdanagam. Basta aramidam ti papaaramid ni madam. Tapno saan ka maungtan. Amom, 10 minutes lang ang anala daw ni Jaco. Ngam kasta unay nga ungat ni boss madam. Kasano? Katkas laawan mat manaknagam day jay adya ko ading ko. Nabayagan ditoy. Ngam kastapay lang ti aramid na. Inton maungtan, agrire. Ibaga na anak kaungat ni madam, uray basol naman. Kasanon no, siyak ti sumaruno nga ungtan ni madam. Inal daw samot nga adda ungtan ni madam. At ka di basol mo? Wano dakas nga inaramid mo, tapno ungtan na ka, ading ko? Awan man ang kura. Oh, no kasta nga rod. Awan, di rumba nga pagdanagam. Ni, manong Jaco, inalambat na dagiti gamit mo. Agresign ako, Nina. Ay nawaw, apa yan? Pinapanaw na kakadi ni boss madam? Saan? Nung di akong kaya tagtrabaho iti dahito ka. Anya? Ang mga nusikang tungot ti sumaruno pagpupudutan na. Nawaan ako. Awan mo ti amok a makagapo. Amo mo tayo Madam JC. Ora awan ti makagapo. Agungit lata. Awan ti pakawanin na rayta. Anya? Ora simple abanag. Pagbalinin ng aiso. Narigat ti magdan iti boss sa kasing kuwana, ina. Mia, yaramidan nakman iti resignation letter. Ano ti resignation letter, ina? Agresign ako ni ti trabaho, Peshi. Apay mat. Kabutan mo ti boss mo? Kasano, no siyak ti sumaruno a pagpupudutan na ita, tanag-resign ni Jaco. Anya? Awan ka no mo ti pakawanan na dayta. Apay, ada ka di inaramid mo akalukwan, Beshi? Awan mat, ngam basta. Yaramidan nak iti resignation letter ko. Agsapulaklatan iti sabali pagtrabahuak, Beshi. Anya? Anda din na damag ko. Gag-resign ka kano iti trabaho, inaanak ka. Saan ako na naragsak iti trabaho, tatang? Adumot lang ti negative comments iti dayta a boss mi. Ay nawaw, kanayon lang nakasta ti ibagam anak ko. Istrikto unay, tatang. Ay, adaya mo ti boss asaan nga istrikto. Nagpaaramid ako iti resignation letter iti gayom ko, tatang. Pagpanunutan pa yan na saya dahil anak ko. Di ka nga min agpa-apektaw ka nagiti magmangag mo. Nang runa pa yun, saan mo mo't anapanagnagan?
tang nag-resign ni Manong Jaco. Kat amangan no siyak meten ati pagpupudutan ti istrikto a boss mi. Talaga amaungtan ka, no adda ti kalukuan nga aramida manakaw. Ngam no awan ti basol mo, anya kumangay ti pagbutngam. Asino kada kayo ti kayat na ti sumurot iti dayjay at Jaco? Itayag na lang ti imana. Talaga makaunitan ni Madam Manang Cora. Kasanumat nga min, day dya ko. Agreklamo no mabagbagaan, uray basol naman. Nasayat matkit di ta nagresignan. Narigat nga tati may ramraman anya. Sigurado kayo kadi? Adiyo kayat ti sumurot kan kuan ah? Yan tangayawan mo ti sumungbat. Okay, mapana ko ni ti office ko. No asino ti kayat na ti agresign, agdiretso kayo lang iti office. Nalawag ka di? O sige. Ituloy yun ti aramidan nyo. Agseryoso kayo iti trabaho yo, no di yo kayat ti maungtan. Mapan ka kano iti office ni Madam Gigi, inaading ko. Ay nawaw, apay kanu Manang Cora. Ada kano napatod nga ibaganakan ka. Ala, awan mo ti amok nga inaramid ko Manang Cora. Kompleto mo ti inted ko a collection idikalman ken kuana. Sigakit di mat. Saan nakangaungtan ni Boss Madam? Apay nga ro da masapol nga iti office na ti pagsaritaan mi. Relax laan ko nakmat. Nasaya at abos ni Madam Gigi no nagagat kan responsable kamat nga empleyado. Adaman ng tinungtan na itay Manang Cora. Ala, amangan no siya kung ti sumaro no. Ading ko, di ka agpa-apekto iti negatibo nga ibagbaga dagiti katrabahuan tayo. Ngamin, isuda ti ayan ti parikot. Uri agrup pa nga istrikto kan naungat ni Madam Gigi. Nasayat na jay abos. Panag ko nam kadikat, agbayagak pa'y dito'y no saan anasaya at ni Boss Madam Gigi. Kumusta ka, Nina? Kumusta ti trabaho? Main-enjoy ko matlat ta, Madam. Magustuak launay ti kastasungbat mo, balasang ko. Ha? Manmanula ang templeyado a seryoso ti trabaho da. Agyaman unay ta, maapresyaryo, Madam. Pangaasim, tadi ka agbalin asadot. No trabaho, trabaho laeng. Di mo na yunan iti kalukuan. Ta, makanggag ka talaga kanyak. Owen, Madam. Kastamot ti araramide. Pasensya kayo no maminsan. May ramraman kayo iti ungit ko kadag iti katrabahuan nyo nga irresponsable. Narigat nga min no baybayak ti kasjay nga aramiden da. Agasem, agsel-cellphone da, kabayatan ti panagtrabaho da. No daddo ba, maladaw da. Nasken ang madisiplina ti kakasta nga empleyado. Maawatan kayo, Madam. Oh, ato eh. Pasarabok para ken ka. Hindi kat mo ti daddo maakatrabahuan nyo. Ay, no, wow. Agyaman ako na Madam Gigi. Awanan yaman na. Isaga na monti collection, tamasapa tayo amang rikip ita. Kasangay ngamin ti anak ko. Nay, nalalami ti buko pa ina. Pasarabo ni Madam Gigi, tatang. Ay nawaw, bayat Kasta unay ti danag ko. Itay pinaayaban nak iti office na, tatang. Kunaklakit din noong tanak mo. Ano kasta? Saan mo nga intuloy tinag-resign? Saanin, tatang? Kat kabayatan ti panagsarita mi ka ni Madam Gigi itay. Naamiris ko. Husto lang nga agbalin nga istrikto. Tapno madisiplinaan dagiti empleyado na. Kan nasayat mo't gaya mataon ni Boss Madam Gigi, tatang. Ay na, unak to mga minggan ka anak ko. Nuar aramidem anasaya at itrabaho. Awan, tirumbang nga pagdanagam. Wen nga rod, tatang. Wen, kamali akmat laeng. Tanupatpatsik ti negative nga ibagbaga dagiti katrabahwak.
Nga uray jakmat amo ti husto ang napasamak. Siya tilugi, tatang. Gusto ka, anak ko. So, intong sumaruno, timbang pa yan nasayaan. Dagiti mangmangag mo. Sakbay nga agdesisyon ka. Okay? Ay, nawaw! Sakbay amamati ka kadagiti sayang gusang, amuampay nga umunano anya ti pudno a makagapo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.